Helo na, sydd â chi a chroeso I weithdy Pedair Cainc. Ia, dywch mae'n sawl blwyddyn bellach ers I mi bostio fideo dangos fy hyn tan helynt felly. Tro dwytha I mi wneud oedd gyfres mae'n siŵr yn sôn am hanes felly codi fy ngweithdy oedd hynny'n ôl 2022 bellach. A mae'r fideos yna dal I weld ar sianel YouTube Pedair Cainc, felly os ydych heb ei gweld, ewch draw, da chi. Ia, hwnnw'n gyfres bach digon difyr gobeithio. Unrhyw un sydd eisiau treulio rhyw 10 munud bach tra'n aros i'r tigall ferwi neu car ryw lonydd bach. Ond ia, dyna ni, swn I fewn i'r gweithdy ta. Fel y gwelwch chi, dwi wedi ymgartrefu yma bellach. Dwi wedi bod yn gweithio yma fan ys dros 2 flynedd felly. Ac erbyn hyn wrth gwrs mae'r peirianna o'r offer yn ei lle. Yn sicr mae'n gartra braf iawn i'r busnes. Mae yna ddigon o ola yma a mae yna ddigon o... Wel, mae yna ddigon o le yn I mynd I ddeud ond mae'r pren mae I gyd allan gynnau ar hyn o bryd. Ac ia, dyma ni eisiau sôn wrthych chi, hanes y pren yma sy'n o'n nghwmpas. Dwi ar fi yn dechrau, sy'n braidd un o'n comisiyna mwyaf hyd yn hyn, sef bwrdd bwyd a chyfres o 8 acadeiria I gyd fynd ar bwrdd felly. Ia, bydd dipyn o her, dwi wedi gwneud sawl bwrdd yn unigol a sawl cadar yn unigol, ond mae creu rhyw gyfanwaith felly yn gofyn am mwyn I rhyw agwedd neu rhyw ffordd wahanol o feddwl felly de. Wrth gwrs mae angen berthynas bob un dodrefnu'n gyd fynd a'i gilydd felly de. Ia, ond hynny'n eisiau ddangos I chi oedd hanes y pren ei hun I ddechrau fo. Dyma sydd dwi'n prynu mren. Dwi'n prynu mren o felinoedd coed amrywiol o Amgylch Cymru a Gorora felly. Dewch I mi droi y camera. Ia, felly es i'r draw I bentra Wem yn swydd yr Amwythig felly I nôl y pren yma gan gwmni, gan felin goed gos sylweddol yna o'r enw Border Hardwoods. Maen nhw'n arbenigo mewn deirw a ffren calad cenhunid yma stoc anferthol gyda nhw o bren o Gymru ac hefyd Gorora Lloegr felly de. Ia, a dyma sydd dwi'n prynu ymhen I gyd felly pan fyddai'n gwneud rhyw gomisiwn. Dydw I'm yn hoff iawn o brynu pren deirw yn syth drwy gyflenwr arferol de. Gan fod y pren yna yn aml iawn yn dod o America felly, deirw Amerig, American White Oak, glwch I bobl yn cyfeirio atyn nhw. A mae'r pren yna'n eithriadol o sal de, mae'n ddiflas ar y naw I edrych arno. A hefyd wrth y broses de o'i felinio I sychu, a nhw'n sychu'r pren yn lawer iawn rhy gyflym yno. A'r hynny sy'n digwydd wedyn ydy fod wynab y pren yn breuo lle, mae'n gorgaledu tra mae'r canol y pren dal yn gymarol feddal. A dyn pan fydda rhywun wedyn yn pleinio'r pren, yna mae'r danadd y pleiniwr, sef y peiriant yna gyda I fanna, yn brathu graen felly, yn hytrach na siafio darna glân oddi ar y wynab. A dyn ydych chi'n cael rhyw marcia danadd felly, lawr darn y bren, chatter felly, yn Saesneg. Felly, na fydda i'n meddwl o brynu deirw gwyn America o gwbl de, fydda i'n cadw draw eto os wbath, ac yn lle fydda i'n prynu deirw yn syth o felinoedd coed yma yng Nghymru a'r Gorora felly de. A mae'r pren yma wan de, mwyn I gyd wedi sychu. Yn wahanol I ddeirw gwyn yr Amerig, efo deirw fel hyn, mae'r deirw yma'n 54 mm o drwch, just dros 2 fodfedd felly, neu 2 fodfedd. A hynny maen nhw'n neud ydy sychu gyntaf am flwyddyn am bob modfedd yn yr awyr agorad felly, neu dan do o ryw fath. Ond fod rhan fwyaf o'r glybaniaeth wedyn yn diflannu o'r pren. Pan mae'r pren yn cael ei dorri gyntaf a'i felinio, yna mae cynnwys llithder y pren o ddeutu 50 a mwy y cant. A wedyn o'i sychu, maen nhw'n stacio o'i sychu mewn sediau mawr. Mae hynny wedyn yn dod lawr ar ôl ryw 2 flynedd I ryw 20 y cant. A wedyn maen nhw'n ei ddanfon fewn I odyn
a'i sychu yn ara deg dros rhyw 2 wsnos i fis weithiau mwyn dod a cynnwys gwlybaniaeth y pren wedyn lawr i rywle rhwng 10 a 14%. Weithiau'n sychach, ond tua 10-14 fel rheol. A dyna pryd ystyried fod pren yn gwbl sych. Os ydych chi'n gweld weithiau ar ddarn o bren wrth fynd i'r iard goed KD, wel, kiln dried, ydy hwnnw felly de. A dyn ydych chi'n gwybod fod pren yna yn barod i gael ei wnyddio ar gyfer dodrefn a gwaith coed o fewn y tŷ. Olygfa fel hyn felly sy'n eich croesawu draw yn y iard goed. Fel y gwelwch chi, mae yna stacia ar ben stacia o bren calad cynhennid ym mhob man. Un congol o un shed oedd hwn. Oedd yr iard yn ymestyn ymlaen yn bell. Ac ia, oedd angen twrio'r stacia a dod o hyd i'r darna hynny o bren. Yr oedd o'n una yn gweld gwerth iddyn nhw ac hefyd yn gweld rhyw rinwedda bychan felly. Wedyn mi gludo nhw'n ôl wedyn yn y fan i'r gweithdy, wel mi oedd yn bryd a dlwytho yn doedd. A mae pren fel hyn yn pwysio yn aruthrol. Oedd ddigon hawdd llwytho nhw i'r fan achos yna fforclifft. Ond dyma ni, mae'r gasag fach wedi dod i achub y dydd, felly yr cert bach yna nes i roi at ei gilydd ar gyfer symud yr prenia mawr wrth godi'r gweithdy. A mae wedi bod yn gert andros o ddefnyddiol dros y blynyddoedd dwytha yma, felly sy'n rhaid i symud tunelli o bren i gyd. Ia, ac erbyn un, wrth gwrs, mae'r pren i gyd wan gynnau wedi cael ei osod yma un felly ar y trisols yma gynnau. A'r hynny ar fi'n dechrau i wneud felly ydy mapio a marcio bob un slopyn, mapio lly'r bob un cydran, yr holl gadeiriau a'r darna ar gyfer y bwrdd felly. A mae hwn yn broses go bwysig yr peryg iawn ydy jyst tynnu un darn o bren o gefn y fan a jyst llifio un syth. Yr oedd buan iawn fyddwch chi'n sylwi fod chi'n dechrau gwastraffu pren. A mae'r pren yma ddigon drud sy'n angen gwastraffu gormod arno wir ddiw. Ond un o'r pethau sy'n bwysig hefyd wrth apio ydy eich bo chi'n astudio cymeriad a llif y graen a falle chwilio am y nodweddion yna sy'n gallu creu rhyw ddifyrwch mewn dodrefnyn. Os edrychwch chi wan fel yn y slopyn yma o dderw, wel gych chi ambell i gaing fel hyn, gaing seran maen nhw'n galw reina. Mae reina'n gallu fod yn ginciau reit a nifir felly. Wrth sychu maen nhw'n agor, maen nhw'n codi am allan a wedyn maen nhw'n troi yn rhyw biga bach digon a nifir. Ond wedyn draw yn hyn wedyn gynnu ni gaing gwahanol iawn eto fel pawen felly maen nhw'n cyfeirio at y rhain a mae'r rhain yn gallu codi yn ginciau hyfryd iawn mewn dodrefnyn yn wedig ar o'r rhai cwot fach neis o olew arnyn nhw. Ond ia, wedyn mae'r dirw ei hun, fel gwelwch chi, mae'r ymyl byw, neu weini edge, felly, maen nhw'n gyfeirio atyn nhw. A wedyn yr hynny, di'r marcia brown yma, ydy adag y broses sychu. Dyma lle mae'r glwybaniaeth felly, wedi codi o'r graen. A da chi'n gallu gweld hôl lle oedd y preniau, y sticeri felly, ar wyneb y pren. Hynny oedd y preniau yma lle oedd i wahanu y slapia bod air wedyn yn gallu llifo rhwng y slapia a bod y slapia yn sychu ar bob wyneb. So chi ystyried, weithiau os ydych chi'n dod allan o'r gawod ac yn taflu tywel gwlyb ar y llawr ac yn anghofio na heb i agor allan felly, wel fydd o dal yn gwlyb y diwrnod wedyn yn bydd. Ond yr hynny da chi eisiau gwneud wrth gwrs di agor y defnydd a dyna di diban y slapio yma i agor y pren oddi wrth ei gilydd. Ond hefyd mae'r hynny welwch chi yn natur graen y pren wan ydy bod gwahanol doriadau o un logyn mae'r rhan fwyaf o'r slapio yma wan o'ch blaen. A'r hynny welwch chi fan un wan ydy lle mae canol y logyn y fanna a wedyn mae'r graen y fan un yn cyfeirio am i lawr fel yna dydy. Ond draw fan hyn
Mae hwn yn nes at wyneb allanol y login, a wedyn mae'r graen yn troi yn fwy o gylchoedd. Wel, crown cut, maen nhw'n galw hynny, lle, tra mae hwn efo elfen o wedi chwarteru, lle, quarters on, felly. Ar hynny, mae hynny yn ei logu ydy, i ddechrau, mae yna rhywfaint mwy o batrwm ar y graen y fan hyn. O ie, ydych chi weld y marcio du yma. Siw braidd oedd ar ffyrc forklift ydy hwnnw. Dydy deirw ddim yn hoffi gael ei gymysgu a unrhyw fetal hyarnaidd felly. Mae'n gallu steinio deirw yn ddu felly. Ond i ddaw hwnnw allan efo'r pleiniwr felly. Ie, felly mae yna batrwm yn fan hyn efo'r crown cut. Tra wedyn efo y quarters on, mae'r graen ychydig yn sythach. Wel, mae yna ddiban. Mae yna fantais i bob un math o bren, a dyma un o'r manna lle mae'n bwysig bod yn ofalus wrth ddilynio a wir ystyried beth mae rhywun yn ei ddefnyddio ar gyfer bob elfen gwahanol i ddod refnu'n felly. Wel ie, mi allai egluro'n un o well. Dwi wedi penderfynu gwneud rhyw lun fach cyflym i chi yn fan hyn ar y wal. Llun ma welwch chi fan hyn ar y chwith, fel hwnnw di bonyn y goedan felly. A wedyn y llinella bach coch ma fan hyn wedyn ydy sydd fod i gyfleu felly y toriad ar y felin goed felly. Fanna y llafn drwy'r bonyn ar ei hyd felly er mwyn slapio y bonyn y goedan felly de. Ia, wedyn yr hynny, ydych chi'n newydd i weld draw fanna de, oedd slapun quarters on a'r crown cut ynde. Wel, y quarters on de ydy yr darn yma o ganol y goedan. Tra'r crown cut ydyn ydy'r darna yma o nes at ymyl, at wyneb allanol y goedan felly de. A wedyn, lle dyna o le mae y darna hynny wedi dod. A wedyn unwaith ydyn, ydych chi'n sgwario'r darna i pleinio nhw, i trin nhw felly. Yr hynny gywch chi wedyn ydy blincyn sy'n debycach i hwn felly. Ar gyfer y quarters on, efo'r graen yn mynd yn syth am i lawr, a blincyn wedyn sydd efo rhyw fath o, mae'n mi rhyw siap unfus yn y graen pen felly. A wedyn, mae hynny wedyn yn trosglwyddo i wyneb y graen, fatha llinella hollol syth a gymarol unffurf ar gyfer y toriad sydd wedi chwarteru, lle tra fod toriad coron wedyn, mae'r graen, mae'n llifo, mae'n debygu chydig bach i ryw fap o es, o ryw dirffurf, felly, o ryw fryn, ryw grib, felly, yn rhedeg hynny. Felly, mae y toriad yma ar y chwith, o bosib, mae yna fwy o ddifyrwch yna yn does. Mae rhywun yn gweld llif a ffatrwm i'r graen. Ond mae yna hefyd mantais mawr dros ddefnyddio'r quarters on. Oherwydd mae pren yn sychu ac yn newid siap ar draws y graen felly. Neith pren ddim crembachu fawr ddim efo hyd y darn, wastad ar draws y darn yn benna. A wedyn mae pren o ganol y goedan yn dueddol fod yn gymarol sefydlog wrth grebachu, wrth iddo sychu, tra fod y pren tuag at y wyneb yn cwpanu am allan felly de. Felly mae hwnna yn rhywbeth holl bwysig i gofio yn wydig pan fyddai'n gorfod meddwl pa ddarn fydd o gorau ar gyfer creu wyneb y bwrdd ynde. Oherwydd, beth ola da chi eisiau gwyneb bwrdd i wneud ydy pantio. Ond mae yna hefyd gymeriadau bach yn perthyn i bren sydd wedi chwarteru hefyd. Hynny gwelwch chi, mae'r steiniau digwydd bod yn ei ddangos yn fan hyn ydy'r pelydra yma. Maen nhw'n codi'n ysgafn drwy'r graen felly, a maen nhw'n nodweddion go hyfryd o ddarn y bren. Dwi yn hoff iawn o rheina. Felly, ie, dyna sydd gen i'r waith heddiw wan. Gorffan, mapio a marcio bob dim. A wedyn, unwaith dda'n gwybod be di be, dda'n dechrau wedyn llifio nhw ar yn lli gron fawr i, neu torri nhw lawr felly i feintia fedra i weithio hwy, a wedyn danfon nhw drwy'r pleiniwr yn fanno i
i tynnu o rhyw fymryn, hynny yw i gyrraedd y pren neis a llyfn ar y tu fewn. Ond, lle hynny, dwi am wneud, ydy wneud rhyw fideo bach arall i ddangos sy'n mae'r prosiect yma yn dod i flaen. Ydy'n brosiect go fawr i gyd. Brosiect go gyffroes hefyd, edrych ymlaen yn arw iawn i weld sy'n fi bob dim yn dod i flaen. Does am ryw ddyluniad nod benodol gynnau fy mhen eto, achos dwi'n awyddus i weld sydd siap sydd ar y graen a pa gyfeiriad sydd yn perthyn i'r graen gyntaf cyn dechrau penderfynu neu rhyw gadarnhau felly pryd y gwedd y dodrefnu. Ond diolch rewch chi am wylio hwn. Argof mae'n amhosib neu fideo byr yn dydy.